Bienvenue dans la partie bruitage en temps réel. Donc qu'est-ce que c'est le temps réel? C'est quand on fait les choses directement en temps réel. Là, je vais vous faire devant vous. Donc il y en a qui vont faire des enregistrements avec les smartphones et d'autres qui vont choisir de faire des bruitages comme ça, à nu, en fait, des bruitages à vue de la caméra. Donc, pour se préparer à faire des bruitages à vue, ce qu'il faut, c'est avoir une bonne installation. Donc là, vous voyez, j'ai mis la caméra donc sur mon bureau, je me suis un peu écartée. Là, j'ai une table avec plein d'objets divers que j'ai trouvés, qui font du bruit, des choses, je vais vous montrer après. Là, j'ai un autre objet sonore que j'ai construit, un petit carillon. Mais bon, ça c'est pas obligé, hein. Donc en fait, surtout, il vous faut un bureau avec des objets. Vous pouvez en mettre un à gauche, un à droite. Ici, que vous voyez pas, j'ai mis en plus un tapis pour pouvoir jeter les objets dessus rapidement sans que ça fasse du bruit. Vous allez comprendre pourquoi. Et pareil, sur mon bureau, j'ai mis une serviette pour absorber le son, pour qu'ici on n'entende pas trop toutes mes manipulations. Et comme ça reste calme. Donc, des objets. Alors, qu'est-ce que j'ai? Je vous montre un peu ce que j'ai trouvé rapidement. J'ai une montre qui fait des bip bip. J'ai du scotch. Du gros scotch. J'ai trouvé dans ma cuisine des pois chiches. Voilà. Qu'est-ce que j'ai? J'ai trouvé des punaises. Qui font un peu maracas. Une boîte de punaises. Voilà. Des petites... des jouets d'enfants qui font du bruit. Toujours le petit plastique de tout à l'heure. J'ai un jeu de plage. J'ai des clés. Alors les clés... Alors j'ai trouvé des plats de cuisine avec une cuillère de cuisine avec une chaussette dessus pour frapper comme une maillotche. C'est un instrument de musique de batterie. Pas mal. J'en ai des plus petits aussi qui font un joli son. Voilà. Et bon, on commence à avoir fait le tour. Ah non, et j'ai aussi, évidemment, mon instrument de musique. Moi, j'ai pris une guitare. Voilà. Donc, je viens de vous montrer un peu les objets. Comme vous voyez, ils sont tous à portée de main et je peux, paf, les jeter là, sur mon espèce de petit fauteuil, de mon petit truc comme ça, la ramollie pour pas que ça fasse de son, quand je m'en débarrasse. Alors, comme vous avez remarqué, quand je fais les sons, je suis ici pour parler, pour avoir de l'espace pour jouer, mais souvent je me rapproche. C'est parce qu'il faut parfois se rapprocher de l'ordinateur pour que le son soit plus fort. Ça permettra de mieux entendre les petits sons. Donc soit vous restez toujours là parce que vous avez que des sons qui sont forts. Bon, super carillon. Fait avec des clés à molette. Vous savez, les clés... Non, pas à molette, justement, non. Des clés mixtes, pardon. Tac. Que j'ai trouvé dans le garage. Ça, vous pouvez aller voir dans votre garage aussi. Hein. Voilà. Donc ça, c'est fort, donc c'est bien que ce soit loin. Mais pour les petits objets, voilà. Vraiment, je me rapproche du micro de l'ordinateur qui prend le son. Alors, une fois que vous avez choisi votre texte, il faut se faire une conduite. Donc, par exemple, j'ai pris un texte au hasard que vous avez écrit. Hop, je vous le montre. Je me suis mis des repères, c'est-à-dire que là, j'ai écrit par exemple son 1. Donc, ça veut dire que le son 1 se jouera ici. Ici, par exemple, je fais le son 2, donc je l'ai écrit là. Là, le son 3, qui va durer toute cette partie-là. Donc, je me suis fait en plus un long trait pour bien me rappeler où est-ce que je joue le son et combien de temps. Ça, c'est vraiment hyper important d'avoir sa conduite sous les yeux.
Moi j'ai écrit son 1, 2, 3, mais vous écrivez le son que vous avez choisi. Pour reprendre les exemples, bruit de pas, brosse à dents, etc. Voilà, et donc je vais vous montrer un petit exemple qui vaut ce qu'il vaut évidemment. Alors, la petite montre, tac, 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 tac. Par exemple, on peut faire des choses comme ça. 16 heures, pluie. Dans le centre commercial, on ne voit pas le temps. En ce moment, franchir l'une des portes du centre, c'est tomber brutalement dans l'effervescence et la trépidation. Le scintillement des choses, tout un monde insoupçonnable. Beaucoup de monde aurions joué de champs enfants, séparés rigoureusement. Aucune fille dans les voitures, et les panoplies de Spider-Man, aucun garçon devant les Barbie, les Hello Kitty, les poupons Rick et Rock qui pleurent. Jadis, mon fils de 2 ans a voulu une poupée. Ses parents, trouvant que s'intéresser au sexe opposé partait d'un désir et d'une curiosité légitime, il lut. Voilà un exemple assez vite improvisé de ce que vous pouvez faire. Imaginez comment vous pouvez dire le texte, faire des bruitages en même temps, vous débarrasser de l'objet que vous avez utilisé là, devant à gauche, enfin, ma gauche à moi. Et voilà, bon, j'espère que ça vous aura donné un peu des idées. Et puis, bonne chance et bon courage!